Sa Good Vibes, 37 anyos nga traffic enforcer sa Bacolod, 5 na ka mga mayors ang naagyan, nagapabilin sa gihapon sa Dalanon. Ang iya nga istorya sa report ni Romeo Subaldo. Kung taga Bacolod ka o kung permi ka sa Bacolod, nakitaan mo na ni siya. Siya si Antonio Cordero, 77 anyos kag, manog 30 na katuig nga traffic enforcer. Nagsugod siya sa 1995 sa termino ni Anay Mayor Evelio Lunardia. Sa nagbulo si Anay Mayor Oka Verdeflor, na-retain man siya. Pagkambyo sa administrasyon ni former Mayor Joy Valdez, ara man siya sa gihapon. Sa nagbulos liwat si Mayor Bing, wala man siya ginkakas. Sa nadaog naman si Anay Mayor Morico Pentevella, padayon siya sa pagka-enforcer. Sa nagbulos liwat si Mayor Bing, na-retain naman siya. Kag subong, halin sa pula nga uniform, nakaputi na siya. Na-absorb man siya sa gihapon sa administrasyon ni Mayor Albi Benitez. Titungod siya nga kung pag-perform mo. Nga daw ka plangga, gudya kobra. Tapos mo ni ko nagbing. Nagbing. Tapos na bing. Amo na kay Mayor Ara ka magyapon. Una pa na sila ya kwan sa akon nga sige lang yun. Ako yung trabaho bisan sino yang ambal ko yang ako nya kwan sa dalan gi ko yang serbisyo public gi ko yang. Antes siya naging traffic enforcer, 30 sa katuig nga naging jeepney driver. Mga volunteers na sila sadto nga nagabulig sa pagpahagan-hagan sa traffic sa dalan, tub-tub personal siya nga nag-apply. Proud siya nga ihambal nga wala siya nangita sang maninoy para makatrabaho sa gobyerno. Way kuya sang nanong kwan. Way kuya ka siling nga kay tiyang ginsudlan ko ay siya may nagkwan sa ako niya mo. Di pati gayon. Way ako lang ko galingon kung batunon ko kundi. Istorya niya, sa edad niya 77, wala siya ginakapoy. Nagasigi siya kay mas maluya siya kung wala siya sa may ginahimo. Para sa iya, hindi ka makapoy kung palangga mo ang ginahimo mo. Naku, Wala ka ginakapoy? di kung plangga mo, obra mo, bisan may edad ka na, daw wala ka nagkapoy eh. Magpahuway ka na, kung drap ako batsyak kapoy. Tuod ka, sir? Oo, Ikaw yung klase kagid yung example nga ulan init, ara ka sa dalan? oo. Ang nagyan ko din nila kwan din na sarangan sang mga traffic enforcer. Agyan ko din nga sobra na buro mga 25 anyos nga alin sa initan, ulanan ko. Bisan pila na ka-administrasyon ang nagnilabay, focus lang siya kuno sa gihapon sa trabaho. Kay man, hindi man politiko ang ginaserbisyuhan niya kundi ang mga pumuluyo sa dalanon.